Hola, buenas. Hoy estamos con este coche, ¿vale? Que es de un conocido y resulta que, bueno, pues en el parking a alguno le sonará mucho esta historia, ¿vale? Pues ha rascado el coche junto a la columna, ¿vale? Y vamos a pulir la aleta. ¿Veis? Aquí está el color y aquí también se ha llevado un poco de color. Todo lo que le metas, bueno, no le metáis la uña, ¿vale? Que, ¿escucháis? Eso sale. Si claváis la uña es que el arañazo es más profundo y no lo podremos quitar. Vamos a utilizar una pulidora normal. Ahora la enseñaré, es una pulidora que compré en el Carrefour, que me costó 40 euros y la verdad que va muy bien. Cosas a tener en cuenta: el plástico normal. El plástico normal hay que taparlo, porque todo pulimento que caiga ahí puede crear algunas marcas, ¿vale? Porque el pulimento tiene una base muy pequeñita de disolvente, pero lo puede llegar a marcar. Eso habrá que tapar y bueno, taparemos lo mismo un poco por aquí para pulir lo justo, ¿vale? Lo primero que vamos a hacer es limpiar con agua, con jabón o con agua solo y un trapo, limpiar bien la zona para dejarla que no haya, ¿veis? ¿Escucháis? Nada de polvo ni ninguna cosa que nos ha podido caer del ambiente. También tiene aquí un par de cositas. ¿Se ve bien? Sí, vale. Esto es una rascada, ¿vale? Y lo han reparado con los pinceles esos milagrosos que venden en los concesionarios, ¿vale? Que te aseguran, bueno, concesionarios, ¿no? Alguna vez por la tele los he visto, que al ponerlos te queda magistralmente. A ver, por lo menos el tono, el color lo han dado. También es un blanco que no tiene... Hay muchos tipos de blanco, pero bueno, el color sí que es. Y tiene unas picaditas aquí, ¿vale? Son típicas de aparcamiento, etcétera. Pero esto ya le haremos un par de parches otro día. Hoy solo nos dedicaremos a la aleta. Como os iba diciendo, lo primero va a ser limpiar, ¿vale? Esto es un pulizador con agua, ¿vale? Lo vamos a limpiar. Bien, una badana, un tramo de microfibras, ¿vale? Le vamos a quitar todo lo que tenga de polvo y suciedad. Y ahora con cinta de carrocero, ¿vale? Taparemos lo que os he dicho, el corte de aquí del plástico un poco para que no se nos venga y ya está, no habrá que tapar nada más. Es una operación muy sencilla que podemos hacer nosotros mismos y no llevar la columna y la firma de la columna ahí. Y ahora con un rollo de cinta de carrocero
pulido y lo he teñido. Aquí. Se aprecia desde aquí, cambiaré de ángulo. A ver si se puede, lo puede coger, mira, sí. ¿Veis? Ahí se ha teñido, ahí estaba el defecto, ¿vale? Y bueno, ya queda la aleta bien pulida, sin restos de amarillo. Amarillo del color que sea vuestra columna, ¿vale? Y ya está, se ha teñido y bueno, pues ya da el pego. Ya queda bien, ya se le hará más adelante cuando se tenga que repintar esas zonas del paragolpes, ¿vale? Pues ya entonces ahí se hará un pulverizado, un parche pequeñito. Luego aquí también le pega otra teñida, esta se nota más, pero porque esto es porque ha saltado ya el barniz. Ha tenido que ser un portazo de otro coche, ¿sabes? Y le ha saltado y bueno, como estaba feo, digo, va, yo le tiro un poquito ya puestos. Pero bueno, eso no, esto no me gusta. Todo lo que sea de aquí para arriba tiene que ir perfecto. De aquí para abajo aún podemos hacer esos remiendos. Pero bueno, queda bastante curioso.